Coucou tout le monde, j'espère que vous allez super bien. Moi, je suis un petit peu malade, donc excusez-moi pour ma voix de canard. Aujourd'hui, je vais vous présenter la Chocolate Gold de Too Faced. Voilà, qui est une palette vraiment trop belle. Franchement, admirez-moi cette merveille. Donc voilà, vous pouvez voir quelles couleurs peuvent apparaître sur cette palette. Donc là, je mets mon bandeau pour pas avoir les cheveux dans les yeux quand je me maquille. Là, c'est la technique du scotch, vous connaissez, technique que j'ai adoptée dans ma première vidéo. Donc je la mets dans le coin externe de mon œil et je le mets en diagonale. J'utilise mon pinceau estompeur, vous voyez, je me rappelle, c'est le pinceau estompeur. Et là, je choisis la couleur... La couleur Cocoa Truffle, donc qui est une espèce de couleur cacao. Donc là, j'utilise en tant que base sur toute ma paupière. Et comme ça va me permettre d'unifier, d'avoir la même couleur partout. Voilà. Ensuite, j'utilise le Décadent, qui est un noir charbon, que j'applique en œil externe, vraiment dans le coin externe. Voilà, pour avoir un... Je suis trop fière de moi. Pour avoir un espèce d'œil charbonneux, mais pas partout, quoi. Vous connaissez la technique, hein. Voilà ce que ça donne. Ensuite, j'applique le Love and Cocoa, qui est un espèce de marron irisé avec des tons un peu dorés. Mais j'étais un peu surprise parce que la couleur, elle ne prenait pas forcément sur le pinceau. Et même sur la paupière en fait. Donc soit je l'ai mal utilisé, soit c'était pas le pinceau adéquat, ou alors peut-être que c'est plus une couleur à utiliser en fin de maquillage pour sublimer le maquillage, mais en tout cas la couleur elle est pas extravagante, on va dire. Voilà, je fais la même chose de l'autre côté pour uniformiser. Ensuite, je prends mon pinceau plat pour le fard à paupières et j'utilise le Chocolate Gold qui n'a rien à voir. Tout de suite, on voit que c'est un beau doré avec des nuances irisées aussi que j'applique sur toute la paupière mobile. Là, je refais ma petite retouche pour le noir, parce que j'avais un peu de doré par-dessus. Ensuite, j'applique mon eyeliner. Et ce qui est bien, c'est que grâce au scotch, je vais pouvoir suivre le trait de mon maquillage avec l'eyeliner. Là, j'applique mon baume à lèvres. Je suis désolée pour le geste, hein, c'était pas fait exprès. J'enlève mon scotch, enfin. Ouch. Donc là, avec mon démaquillant, j'enlève le surplus en fait. Donc là, j'applique à nouveau du Love and Cocoa au ras de cils inférieur. J'utilise mon Sexy Pulp de chez Yves Rocher en tant que mascara. En haut et en bas, bien sûr. Des deux côtés. Là, j'utilise mon fond de teint Zéro Défaut de chez Yves Rocher en teinte 500. Ouais, là par contre, je l'ai mis directement sur le visage, mais c'est pas très hygiénique. Là, je le savais parce que c'était la dernière fois que j'utilisais ce fond de teint. Donc après, j'ai jeté à la poubelle.
parce que j'en avais plus. Ensuite, j'utilise mon pinceau plat pour le teint et j'applique tout mon fond de teint sur le visage et dans le cou pour éviter les démarcations trop cheloues. Là, j'utilise mon Dream Matte Mousse et mon pinceau pour le teint. J'avais complètement oublié l'anti-cerne, mais bon, c'est pas grave. Donc je l'applique juste après. Là, je l'applique aussi au niveau en dessous des sourcils pour bien marquer mon maquillage. Et apporter un peu de lumière à mes yeux aussi. Là, je prends mon pinceau pour le blush et mon blush de C'est Tout Moi. De Miss Europe, pardon. Là, j'utilise ma palette bronze Me-up de chez Primark. Comme j'ai pas de pinceau pour l'highlighter, ben, j'ai un peu pincé mon pinceau pour le teint. Et je l'applique au-dessus des pommettes. La petite lune aussi sur le nez. Et là, j'ai trop le seum. On dirait que j'ai de la craie sur le visage, c'est horrible. Donc là, du coup, j'estompe avec ma main. Hein. Donc ça fait un peu... voilà, c'est bon, je peux faire ma diva. Là, j'utilise le Sunkissed de chez Eclipse comme gloss. Et voilà le résultat.